Veroordeling tabata un tiki mixto, den sentido cu tur a wordo declara no culpabel di e parti di ta pertenece na un organisacion criminal, pasobra hues no ta haya cu tin motibo validonan cu nan tabata traha hunto ni nada por el estilo. Un di nan a wordo declara liber tambe di soborno, esey ta señor Koolman. Pero tur e otro tresnan, esey ta Laclé, Gil y Andrade, si a wordo declara culpabel di soborno di un ambtenaar den funcion, paso hues ta haya cu si bo ta dunando lening of bo ta prestando placa durante e periodo cu bo ta bezig ta hayando informacion di djele, cu esey ta un parti di soborno, apesar cu el a paga bek. Anto tur cuater a wordo haya culpabel di a yuda un funcionario publico overtreed su ambtsgeheim. Anto door di esey nan a haya castigonan cu nan a haya. E tin di haber cu e di e rol cu tur hende a hunga den djele. Dus, por ehempel, señor Koolman, cu a wordo declara liber di soborno, ta esun cu a haya e castigo di mas leve, cu ta un taakstraf. Gil cu Laclé tambe a haya taakstraf, pero door cu nan a wordo haya culpabel na soborno, e ta un tiki mas halto cu esun di Koolman. Anto Andrade a haya un straf mes, dus no un taakstraf, anto esey tin di haber cu esaki a pasa net den su proeftijd di un otro caso. Anto door cu esey a pasa, e no a haya un taakstraf, pero a haya un straf cu ta igual na 18 luna, di cual 12 voorwaardelijk, dus 12 no mester sinta, cu un proeftijd di 3 aña. Cu fiscal a pidi su detencion mesora, anto e parti eynan di e peticion no a wordo honra. Hues a bisa cu no tin motibonan valido pa detene un persona cu no ta den loke nos ta yama detencion preventivo, dus voorlopige hechtenis. Y mirando con largo e caso a dura, bo no ta bay core detene un persona awor akinan, mientras cu ainda tin posibilidad di apelacion. Y mester bisa, no ta un persona so no t'ey, señor Koolman tampoco no ta na Aruba, anto lo nan mester busca un manera pa e hasi su taakstraf na Hulanda. Usualmente e manera cu e ta bay ta, si e no apela, e ora nan lo bo mester set up un dia cu Ministerio Publico pa bo entrega bo mes. Pasobra e ora nan mester wak ki ora tin lugar, availability na KIA. Pero si lo mester sinta warda, wak te ora cu e decision tin loke nos yama kracht van gewijsde, dus no ta apelabel mas. Anto esey ke men tecnicamente bo por bay te cassatie. Mi no sa si lo bay te eynan, pero esey lo ta e ultimo recurso.